Hello dear jirpo jirpi atum, sar-eng le yo non ne ke. Amat ne bang Hengrabari si do he. Amat non bang park akimi theklong online along si non ne jui dam tu dak Guwahati along mat Brahmaputra do, langroi akung hai doi lo. Si mo park along nanglelo te nangpaklang tu pode. Ton ma langme langno sita. Ne methang arong lo, ningkan 6 dak jui. Jui lo, dolo lo mati di, amat ne methang arong ason, methang town, methang city ason dak bang e. Jui mesen, do mesen. So, let's go. Non bang pulo tangte yo, ingnar. Ingnar do yo, dam la. Pare pu bang ko city center. Lapu bang lo pulote labang ke ne chethap tum le vera bus lo de. AC bus. Familiar, abo familiar. Bus ke ong lo Guwahati lo. Non bang pulote Adabari si do jirpo jirpi atum kedamtang apor ne do adim he. So yo ekeng pen lok lok lo. Ha pu AC park do mati di hadak jui damtang lo ne, paklangtang lo. Amat non bang kesang abang ke ne jirpo a-bike bang hedi, ami sore nangpaklang po de, non bang jum chat he. Dak bang yo ami do ada non ka dolang. Amu ami dopik ah. Tangkok lo non photo. Pulo tangte netum dambom lake Boragaon hedi, Boragaon along hala Ahom Andolon atum ahut kithi laso amonit atum aphan kapanongpi ahem kekim do mati di. Laso adim si dampo pulo. Adim amen bang lake Shohid Smarak bo. Laso adim si dampo pulo. Boragaon dampo mati. Sita damde si hapu non akimi a-park dam me jui damji pulo. Non bang pulo ta arni so hedi jirpo jirpi atum sita me hala henai adim bang he. Non nangle alo itu. Shohid Smarak pot putok ang hai. Hapu pen si bang he. Bang ke sor lo kedut po pi alo. Kedam nang lut pik pik lo si non itum ta kelut po kan ma langme langno nangpaklang pon po de. Lahenlo yo jirpo jirpi atum adim ke. Si non itum ta lut bomlo pi alo. Hapu arlo si langme lang non ta. Nangpaklang pon pame po de ho. School pen ta vang bang to dobon jo. Knowledge nangke-en aphan hedi. Non bang yo. Pu yo jirpo van si vang itum ta banghini. Oh, a-place alang mesen le. Jo. Pu bang yo jirpo jirpi atum. Nang alo da. Bang nang hang he le. A-place lang mesen mir hui ta hedi ke lang me o ne paklang po de non. Jo, hai mir hui he. A-place lang mesen jirpo jirpi atum. Jo. Hadak arlu loi ne longle ne ho ta dak arlu ampop lo ingtui ola. Dak pen kelang sing dai keson. Lapulo jirpo jirpi atum a-place hai, hai ni adi. Lang mesen jo. Oh. Jo, mir hai hui ta mo. Non bang pulote arlo nanglut alo, arlo nanglut pen jo. Lake methang adet lo, Bharat adet pu hedi. Ohom. Joy Ai Ohom lo yo to. Lasi non athak bang ke karlupo pulo de, nangpaklang bang po. Oh, jo, athak. Kejui atum saidelo, itum banghini. Par ke kaprek kaprek ke mendok le, pu arlo lo jo. Hala, pilo pu ye, Assam, pilo pu ye, hala suhu thedi. So, monit atum dolap lo nangpaklang po de. Jo. Lahai bang pulo tangte murti pulo jo. Dopik le jo. Ang tonton last dolap lo. Murti an ke. Non bang pulo tangte angsong karlu jo jirpo jirpi atum etum e. Lake jo. Hey, phere me ho. Angsong karlu loklo. Jo. Sar eng di jo, ingmum chingtip te dam ah. Lapu ke aroom lo ke jo, jirpo jirpi atum di. Aroom ta langmesen sen jo. Top bang lake, athak si lo jirpo jirpi atum. Non bang aroom sun lo atum bang kedam thupo pulo. Non bang pulo tangte di, non bang pulo tangte akimi adim along masi vangthulo jo de jirpo jirpi atum. Ne paklangpo. Jo pu. Lake. Brahmaputra langroi ako. Ne paklang pamepo de. Non ne do bang jo. Arlo nanglut ajat lo jirpo jirpi atum. Non ne paklangpo de, apir thek jo langmesen anuttin thai di, hala pu-an akimi dopik la, amat pilo puji, ne phone battery avedet amat off check lo, bang phone pen jo non bang e. Non aklong nangpaklangpo de. Jo lake pulo jirpo jirpi atum. Apir the lo lake langmesen sen. Pu-an tha lo langmesen. Anpar hedi non ne jo aklong bang pote lang jo. Jo. Hey, i jore jap male. Aklong la sisa saide pi la he jo. Lapu bang Brahmaputra roi lo. Mala aklong an hedi chechar lap pi lo jo. Jo, langmesen jirpo jirpi atum. Amat hapu-an ma paklang khedet lo. Ne phone ta battery avedet ma non ta kengchang alongsi hangdun pi le. Alam arjan mang alang si pajut-ik koklo, dome thakme, kardom. See you the next video.